Samoa e matalasi Ua sio sio mia e le sami Atu maungalanu lauava O faalofa atu ma faafeiloai i le mafuta mai aemaise o le alaala tapuai o le tatou atunuu ia, i lenei foi afiafi manuia. Faaopoopoga o le tatou polokalame lenei ua faaigoaina o le Soalepule. Masani ai po o Aso Lulu ma Aso Faraile taitasi, ia, e aumai ai le tofa ma faasoa ai afioga i Minisita o le Kapeneta, ia faapea foi sui mamalu o le Palemene o lo tatou atunuu, ia, e ala lava i nisi o mataupu e laga i luga o le tatou polokalama lenei. Faamauina ai le agaga faafetai tele i le lagolagosua a le Afioga a Lupematasila ia ma le tautua a le Moatoga, aemaise foi le Afioga a Masoe ma le tautua a le Arco Chemicals, o le Rick House, ia faapea foi le tautua ma le auaunaga a le fale telefoni a le Digicel i totonu o lo tatou atunuu. O lenei afiafi manuia i le maemo mai o le tatou atunuu, ia, ua mafaatasi ma le Afioga i le Minisita o Leoleo, le Falepuipui, ia e le gata foi lea, ia o le Ofisa o Faiga Palota i totonu o le tatou atunuu, le Afioga a Faualo, le Tofa i le Fau, ia, po o le Fetalaiga a Fao, Harry Schuster, ia, aua le faataunuuina o le tatou polokalama i lenei afiafi. Manatu la lea, ia, o le a saunoa le Minisita e faafeiloai lo outou paia, ia ona faagasolo ai lea o le tatou polokalama i lenei afiafi. Tau mai lau Afioga. Malo le soifua manuia. Ia, talofa ma ofo-alofa atu Tapuala, ia faapea foi le tapuaiga a si o tatou atunuu, tupu ma ee, ia, mai mauga tetele seia oo i mauga iti. Ia, faapea foi le tapuaiga a nai o tatou ositaulaga, fata-taulaga e fia o lo o i ai. Faafetai le faanonomanu ma le tatalo mo se manuia o si o tatou, nai o tatou tagata ma si o tatou atunuu. Malo Tapuala, faafetai foi mo le avanoa i lenei afiafi ua fai foi si leva e le i toe oo mai fai se tatala. Ioe, o atu le saunoaga i lau Afioga i le Minisita, ia ua manatu loa lava le tele o lou pisi, aemaise lava le taumafaiga o le Matagaluega foi i lenei taimi, ia e le faigofie. Ae faafetai ua maua le avanoa e te afio mai ai, ia ma tatou feiloai i lenei afiafi. Ia, o a mai lau Afioga? E Tapuala, ia, viia lava le Alii o lea e maua lava le malosi ma le manuia. Ia, o le faifailemu lava foi, aua le soona vavevave tele te i ua toia le vae sulu. Ia, alo manuia, faafetai lava. Malo faafetai i lau Afioga. Ia, o le agaga faafetai lea, ina ua tau mai lau Afioga, ia o lo o maua le soifua laulelei ma le soifua manuia. Matau atu o lea ua i ai faaopoopoga a lau Matagaluega. Fai ona amata mai ai le faasoa lau Afioga i totonu o le Matagaluega o Leoleo. Faafetai lava Tapuala. Ia, o le tala fiafia, ia o lea ua maea ona saili mai le sui Komesina lea e sui i le tulaga lea sa i ai Auapaau. Ia, aua o lea la ua tofia se Auapaau i luga i le Komesina. Ia, a o le sui Komesina la lea, le mea sa i ai ia lea ua sue, lea ua maua mai le tofiga, ia ua tofia ai le afioga foi ia Lafaitele Herbert Aati. Ia, o se tala fiafia, o lea ua i ai le tagata ua tofia. Ma o le tofigaina foi o Lafaitele, ia ua i le tulaga masani lava ia i tofiga a leoleo, o tofiga o tofiga ia i lalo ae o le Komesina, e i ai le Komesina i le vaega foi lea toatolu lea e faia le faaiuga. Peitai la i le tofiga lea, sa faasee e Toagalu le Komesina, ae na o Leiataua, le sui Komesina ia Leiataua Samuelu Afamasaga, sa ia, o le sui lea o leoleo na i ai. O le afioga i le Komesina ia Petone Mauga, i le Komesina o Fuimu, ia ma le afioga i le Tamaitai Loia Sili. O latou la ia toatolu na faia ia le faatalanoaina foi o e uma sa talosaga mo le tofiaina. Ia o le faaiuga la a le vaega le vasega lea e toatolu, o Lafaitele Herbert Aati. Ma o se alo foi o le atunuu ua fai ua leva foi lana tautua i le Matagaluega, ua 23 tausaga o faigaluega i le tautua i le Matagaluega. Tele la le faamama-avega mo le Matagaluega i lenei taimi, a? Tele le fesoasoani i le afioga i le Komesina. Ia ua o leoleo le isi Matagaluega toatele lea e i ai. Ia, e manaomia uma lava ia taitai foi ia e fesoasoani, taitai ia ma vaega uma foi a leoleo foi e fesoasoani i le Komesina i le faatinoina o tiute ma galuega i le puipuiga o le tatou saogalemu, ia ma le faamalosiga o le Tulafono. O lea e matau pea lau Afioga i le Minisita, ia o lea lava e tele ina valaau ia tamafanau foi ma fai suega a le Matagaluega. E pei e foliga mai pe a fua i le aofai o le tatou atunuu, e pei e foliga mai e le o lava le aofai o le Matagaluega e fai ai le auaunaga pe a? Faafetai Tapuala mo le fesili. Na i ai le lipoti na talosagaina e le foi sa le susuga ia Tuilaepa i le taimi a o Palemia ma Minisita o Leoleo. E i ai la le lipoti na ia talosagaina sa faia e se alii leoleo Sui Komesina mai Niu Sila. O le Sui Komesina lea e suafa ia John Price, o ia na foi na suesueina ia le mataupu foi lea na tupu i lalo i Christchurch, lea na tafaga ai nai tagata masalimi. O ia la le Sui Komesina o le motu i Saute atoa. Ma o lana lipoti la na fai mai, o la e talafeagai lava le fuainumera lea e i ai o leoleo Samoa ma le aofai o tagata Samoa. Aua Niu Sila e 14,000 ia alii ma tamaitai leoleo, ia a o Niu Sila e ova atu i le 5 miliona le population. O la o le tagai o le se tasi o tulaga lea e tulai mai, o le tele o alii leoleo ua o le galuega foi lea faavaitaimi. O lea la ua tele foi la ia tele avanoa la e i ai e manaomia le faatu. Ia Tapuala e faigata foi ua matua o ese o ese ia e foi lea ua loa tautua tele le malamalama ma le poto masani o la e i ai. Faigata foi la, e faigata ona replace. Ae a la la e tau la e faaauau lava le galuega a le Komesina ia faapea foi le Matagaluega i le faatumuina o avanoa ia, tofiga foi e talafeagai tofiga ia ua o i fafo isi. Malo faafetai. Matau atu o lea sa alu le osofaiga a le Matagaluega. O lea lava e pei e foliga mai o la e mo taitasitasi mai ia e o lea e soli le Tulafono. Na lipotia mai le osofaiga lea sa fai i tua i Afulilo, i Tiavea. Ia, o lea foi la, o le tagata foi na molia muamua foi i ituaiga Tulafono faapea. Ia la ua tele le faigofie o le galuega a leoleo, ia le gata foi i le mamalu o le atunuu foi lea la e lipoti mai le solitulafono. Ia ua i ai foi ia mo drones foi a leoleo ia felelei, ua faigofie le galuega a leoleo, ua o atu lava leoleo tilotilo e faamaonia e sao o foi o laau faasaina la e sa totoina. Ma o lea la sa faatinoina le tulaga lea lea na taofia mai ai la le igoa lea na solitulafono o le totoina o laau ia i tua i Tiavea. E, lona uiga sa magalo muamua, a lea foi ua toe fai. Ae, ia, magalo toe fai, ia a la e la foi e iloa e leoleo foi lea, ia aua o le avaga ia, e toatele lava o le isi avaga ia, toatele lava e o i tua ua le o toe solitulafono. Ae i ai lava le auvaega foi lea e faipaaga latou foi ua masani atu ai. Ia o la foi e vaavaai leoleo i le feoai o tagata pe i ai le mea lea e tupu i i. A vaai o la e feofeoai pe ia o la foi e masalomia foi la. Malo faafetai. O le vaavaai atu ua fai le faaleleiga a aoga. A o se tasi lea o mataupu e le fou lau Afioga i le Minisita. Ou te iloa foi e le na o le Matagaluega o Leoleo e i ai lana pitolaau i le vala lea, Matagaluega o Aoga faapea foi matua. Ae pei o lea e foliga mai o lea na i ai ma tagata na molia ai i le faafitauli lea. O le a se finagalo o lau Afioga? O la sa molia foi se tasi o tama foi e fai pisinisi i tai i le maketi. Ia o la la e manino lava foi sa i ai foi mo ata o le telefoni ia na tapue, o la foi e faaaoga e leoleo ia ata ia e fai mamao. Ia o la e manino lava le tulaga foi le faaolima, aua e le mafai ona e faaolima i se isi tagata vagana o la e te taumafai e puipui oe i se osofaiga mai a se tagata po o ni tagata ia oe. Pau lava na o le taimi e faataga i le Tulafono ona e tetee atu ae faaolima atu. Ae a e faaolima foi la e tatau ona talafeagai le auala e te tetee atu ai. E le faapea e sau le tagata la i o na o lima la e sau mai, ia ae alu atu oe ma se laupapa po o se uamea po o se mea faapena. E tilotilo lava le Tulafono i le mea e tu talafeagai. Ia, e faanoanoa ona o le ia au i lau tilotilo i le ata o le mea ou te faanoanoa ai o le foi lea o le sasaina o tamaiti. Ma le isi la tulaga foi lea, o tatou o le atunuu e faitama tagata. A na alu alu nei la mea lea ae omai matua o tamaiti ia po o tagata o le aiga lea o i tai o atili atu ai le vevesi. Ia, e le se mea lelei foi lena tulaga. Ia pei o le tulaga lena e faaeteete i ai. Ia ae mo le fanau ia, fanau aoga lea na aafia i le tulaga lea, mo aemaise lava fanau aoga. O le atugaluga ia te au, o tamaiti ia e le o mafaufau tele foi i le mea lea e fai o la e laitiiti ia. A o lea la e molia ia tamaiti St Joseph ia i le mo le le i ai o le armed with a dangerous weapon na maua ia i totonu o ato aoga ia maa ma mau fasiuamea. Ia la e le o mafaufau le tamaiti i le taimi lenei. O lea la a ave ave le moliaga faamaonia le moliaga, e tumau le olaga atoa le faamaoniga lea o le armed with a dangerous, o le i ai o le i ai o ni auupega matautia i lou tino. Ia, e le mafai ona toe aveese. I lenei tamai taimi na sese ai lou mafaufau, a la aafia lou olaga. E te alu atu e apply i le visa i Niu Sila, Australia ma Amerika. Poloka mai. Atu loa, e le manao lava e alu atu se tagata faapea i o, ia o se tamai taimi lava na tupu ai le. O lou popolega lena i le fanau aoga. E le gata o le sese o le mea lea o le faamisa, po o le a le mafuaaga, taaloga po o le a se mafuaaga, e le, e se tulaga e le talafeagai le solitulafono, a o le aafiaga la mo oe, e mau i lou suafa i le olaga atoa le mea lea, aafia lou, e oo lava i le galuega. E te alu atu loa e apply mea, e i ai sau tusi lipoti mai leoleo, e avatu lau lipoti o tu ai le mea lea. Ia e tasi lava le tilotilo a le tagata foi lea e ona le galuega pe a Solitulafono. Sa solitulafono, ou te le iloa pe sefe le saufaga ia au pe le. Pe o le popolega la lea i le fanau laiti lea i le tulaga lea pe a faamaonia ia moliaga e faasaga ia latou. Mea la e pei se foi le fautua atu i ai, mafaufau lelei, e laitiiti lava le taimi e oso ai ma fai le mea e soli ai le Tulafono, ia ae tele lona aafiaga. A o le a se silasila a lau Afioga i le Minisita o la e talafeagai le faaiuga foi lea faasalaga mo mea faapea, po o le mea e le o le mama e ala ai ona tupu soo nei soligatulafono? O la e talafeagai, aua o la e avatu foi i le Faamasinoga, o la foi e i ai le faiga faavae o le Tulafono ia ma vaega o le Tulafono e tagai i ai le Faamasinoga i le faasalaina o le fanau lea. Aemaise lava la, aua o lea ua i ai nei le tatou Faamasinoga faapitoa lea i aiga ma tamaiti laiti, e tagai foi la Faamasino i le tulaga lea i le fanau lea solitulafono i le aafiaga mo latou. Ae a alu atu lava la le moliaga e matuia le moliaga, e leai foi se alofaaga e faasala i le mea lea e fai mai le Tulafono, e tatau ona sala ona o le umia o auupega matautia. Ia o le pei o le isi tasi lena o popolega. Faafetai o lea ua aumai lou finagalo i le aafia o tagata matutua, aua o lea sa i luga o le upega tafailagi ia se video foi na fai mai e le toalua o le uso lea na aafia. Pei foi lele o lea e sa'i i le Matagaluega ma sa'i i lau Afioga ma... Ia ae pei o lea ua manino lou finagalo, e leai e i ai lava le auala e fai ai. E le tatau ona faatinoa le mea lea na fai. Ia, e le... Po o le a le solitulafono o se tagata foi lea, na o pau lava ia tagata la e i Tulafono e i ai le malosiaga foi lea e fai se mea i ai foi lea i le tulaga e taofia mea o leoleo. O leoleo. O oe la, e i ai lou, e i ai lou, lau, i le Tulafono, e mafai ona e faaaogaina ia le malosiaga foi e te tea atu ai le tagata, pei la ona ou taua, pe a faapea o oe lea e lamatia lou ola. Ae a faapea o lou ita i tamaiti ia ona e le faatagaina e le Tulafono le mea lena. E mafai ona alu e vaovao ae le mafai ona alu e... Mafai ona alu e vaovao ae le mafai ona e fasia. O le e manino lava ia le tulaga lena. Ae le o i ai se vaega foi lele e ono faataga ai, aua e pei o Samoa e, o le mea lea seiloga e pai ai le lima o le matua o le tamaitiiti faatoa iloa ua. Ia o le mea la lena matua sili atu la lou popole i le mea lena. Aua o le mea la lena e tupu ai loa le mea lea na ou fai atu ai. Moi lava. Faitama a tatou tagata. E vaai atu loa le isi. E vevesi ai le atunuu. E leai lava ma se matua foi e fiafia ae tilotilo pe na taliaina le tilotilo atu ae sau le isi tagata fasi lona tali po o lona afi. E o le a foi le mea e kuku ai moge a le ituaiga mea na pea. E tele ai le faaletonu. Tele le faaletonu. Le mea foi la e le o i ai se, e le o i ai se Tulafono e faataga ai lena mea. E tusa la pe sese le mea a tamaiti ia na fai, o le tali, faafilemu foi faafilemu vaovao, ae le o le fasi. Seiavagana ua osofaia e tamaiti. Ioe, seiavagana la ua osofai mai e tamaiti oe, oe ua faalogo atu e lamatia lou tino ma lou tagata ma lou ola. Ona mafai lea ona e tetee atu, a ia talafeagai foi la le auala e te tetee atu ai. E le faapea a savalivali pe i faamasinoga, e i ai le isi faamasinoga na tupu foi e savali mai le isi foi lea ma le sapelu o la e mamao le mea na sau ai, ae tago le isi fana, a fana la e mamao le mea. Ia na omai le faamasinoga e leai e le talafeagai le mea na. E le sao le puipuiga. Ia faapena foi la pei o le ituaiga lea o lima. A faapea na o lima la e faaaoga, la e matau, la e sau foi na o lima, ae alu atu oe ma se maa po o se laupapa, e le talafeagai. Tasi foi tala a le Tulafono, e leai, e le talafeagai le alu atu o oe e puipui oe i le laupapa, a o la e sau le isi tagata na o lima la e sau mai. Lona uiga la, lea ua fai moliaga o tamaiti ia na aafia. O la ua fai moliaga, e toalua tamaiti a Sagato Iosefo ia ua molia, ae le o i ai, e le i, o le faamatalaga a le Matagaluega e le i i ai ni mau foi lea e lagolago ai le molia o tamaiti Leififi i le soliga o se Tulafono. Tulafono. A o le a sau silasila lau Afioga, aua ou te iloa e pei lava ona talanoa foi ma faailo i le taimi ua sola, e le fou. Ou te iloa foi o la foi e i ai le tofa i Matagaluega i se auala foi lele ina ia taofia ai lava lea tulaga. Ia, aua sa i ai le isi faiga foi lele pe aumai pe faataitaiga la o le Kolisi a Leififi ma a ua aumai ua le toe o i tai o i le mea lea sa masani potopoto i ai. Ia ou te le iloa po o fea mea e tuu i ai, e misa. O le tulaga lena, o le misa, a pau la le mea e tele le galuega foi lea, o le tiute foi o aoga. Ae aua o le mea tele lava o taimi ia ta te matau, o le tele lava o misa ia e uma loa ia po o ni taaloga lakapi po o athletic, pa le misa. Pa le misa. O le tiute o faiaoga o le faamatala foi i tamaiti, e taga le tauva. Ae malolo, e le avea le mea lea faapea o le a e alu e fai le misa ona ua e faiina. Ae o le tulaga lea, matou tapuai la i aso la, matau ai matou taaalo, ia ua i ai va o aoga. Ae amata se taaloga e amata matou faatalofa ma le isi au. Se faatalofa uma i le au lea omai loa taaalo. Ia e moni lava la e faapakapaka lava mea i luga o le malae, ae uma lava uma. E le sau i fafo ua uma foi. Ae sa faasuka foi mea i aso la matou. A o te mataulia le vaitaimi matou la, o le aga na na faaali mo le sportsmanship. Faatalofa, faatalofa amata le taaloga, uma foi le taaloga ua faiina, toe faatalofa foi. Ae le e fou ia au le mea lea o le o misa ia vaiaso atoa omai fusu i taulaga, e le, ou te le masani ai la au ituaiga. Ia, malie lava. Lau Afioga o le tapuaiga a lo tatou atunuu, o le a se, o le a se tula, o le a se vaai a le Tulafono i le tagavai, aua e pei o lea e i ai le mau a isi, o le tagavai lava ia o le atunuu seivagana lava ia i latou foi ia sa tautua i le Malo, a, e agavaa ai le faaaogaina o le tagavai ma, ae aumai pea le Tulafono po o le a se Tulafono i le tagavai a le atunuu. Aua o lea foi e i ai faitioga i le leoleo lea na lafoa i lalo le tagavai a le atunuu. E i ai puipuiga i le tagavai ma le ma le mea talafeagai ma le le talafeagai i le ia ma le ma le ma le lanu ma mea o lo o i ai i luga o le tagavai. E i ai foi le puipuiga lea, so o se mea o Samoa e te alu atu o la e sisi ai le fua, pe o la e ta ai le vii o le fua, e te malo ai lava i ina e le mafai ona e toe savali. Manino ia. O le tulaga la lena o le ituaiga faaaloalo lena e ave i le tagavai, lea e i ai le agaga o le le agaga o le Tulafono. Ae o tatou lava ia so o se isi lava e mafai ona alu e faatau mai le fua. E le faapea e na o le Malo po o tagata tagata o le Malo po o tagata taualoa foi e mafai ona i ai le fua. E mafai lava so o se isi ona faatau le fua. E mafai foi ona pei o e tau i le atunuu foi lea e maualuga ia o le tulaga lea o le lotonuu i mea ia o fua, o le atunuu o Amerika. E te tumu solo aiga, fale o aiga tautau ai ia fua, ia tusa le ia le Tulafono a Amerika ma tatou. A o le tulaga lea i le afioga i le malu o le Malo lea na totogiina le fua, e le talafeagai. E le talafeagai. Ia pe ua e ta te tilotilo foi i le ata, ia ua avea le tulaga foi lea ua ita. Ia ua fai ai le tulaga lena, a o le ita foi lea. Pei o lea mama i lona mafaufau le fua lea. A o tamaiti ia e Ia, ou te le iloa foi po o le a le mea na faalogogata ai le tamaitiiti lea e maemae ai le ma toatamai ai le susuga i le alii malu o le Malo. Ia ae sa le tatau ona toga i lalo i lalo le fua. E le e le e le Ae aua o ia o le malu o le Malo. Aua o le malu o le Malo. Sau i le faataitaiga o ai ia i le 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 tulaga talafeagai e faamamalu ai le fua ae le o le togi o le fua i lalo ona o le ita. Malo faafetai. O le loma le tatou taaloga. O le uiga o le faamatalaga e, ia, e mautinoa lava foi e pisapisao ai le atunuu i le talafatai ma, a o le a se silasila a le Tulafono i ai? Tapuala, i lalo o le Vaega 13 o le Faavae, o la e i ai le saolotoga, e manino lava le saolotoga lea i lou saolotoga e te saunoa ai i ou manatu, e so o se mea, so o se mataupu. A ia aua la ne i avea le saolotoga lea e te gau ai le Tulafono o le ituaiga mea foi o lou palauvale i le isi tagata e le faataga le mea lena. Ia ae mafai ona faaali ou... E i ai foi le saolotoga la le tulaga lea o le o le Parade. Foi lea saolotoga e tou te potopoto saogalemu, assembly. E tou te omai faapotopoto i Apia i se tulaga lea o le tapuai i le tatou au. O lo o manino le tulaga lea. Pau lava la le mea lea i tulaga i pemita, e manaomia lava la le pemita mai le Matagaluega foi lea i luga o le auala lea i Apia. Ia, e i ai lava le saolotoga e omai i lau taavale e fealuai i luga o le auala. Ae ou te faataua, e i ai le aiatatau, ae ou te faataua foi la ia e amanaia le aiatatau a le isi tagata o la foi e faaaogaina le auala. E aua le titinaina le, aua le avea lou fiafia tele, o le a titina ai le aiatatau a le isi tagata o la e fia faaaoga le aualatele. Ma le isi la mea e ave ai le faamamafa, o le saogalemu. A ua o i pikiapu, tausi Tulafono, o la e manino lava tatou Tulafono. O fua mea la e okay. Ae ia e nofo i lalo i le pusa foi lea o le ai lea o le nofo i le malu le mea e te nofo ai. Aua le tu i luga, ia, pe tu i luga ma siva i le pito i tua o le taavale, aua e le iloa lava le mea e tupu, te ua pe te ua ua e ua e pau mai le taavale ona tele lea o le aafiaga. Ia, o le fiafia tapuai, lagolago le tatou au, o se mea lelei, mea manaia. Ia, ae e tatau lava ona tai lava le mafaufau i le saogalemu, ia ma le faaaoga lau aiatatau, ae amanaia foi le aiatatau a le isi tagata. Aua e te manao na o oe e i ai lau aiatatau ae tina le aiatatau a le isi. Tagata. O si manatu na mo vaivai mo si o tatou atunuu i le, mo le vaiaso lenei le agai atu i le taaloga a le tatou au i le Toa Samoa. Ia faapea foi le taaloga a le Manu Samoa lea e tapuaia uma lava tatou au e lua. A o ta i ai i le Manu Samoa ma le Toa, ia ua leva ona e le imi lakapi. Tele le laasaga ua oo i ai le tatou au. Tapuala, o le oo o le Toa Samoa i le mea lea ua oo i ai, o le tagata e matuai tele lou faaaloalo i ai ma lou amanaia o le mea na ona fai. O le tamaiti Toga foi lea o Jason Taumalolo. Leaga o le tamaiti lena tagata muamua lena foi lena piki i Ausetalia, toe manao Ausetalia e taalo i le ipu o le lalolagi lea ua uma atu. Ae fai mai le tamaiti lena e leai ou te alu ou te taalo mo lou atunuu. Ia na faafefe foi i Ausetalia. E le toe sainia sau konekarate i kalapu a Ausetalia pe a e alu e taalo i Toga, e te le taalo i Ausetalia. Fulitua lava le tamaiti sau taalo ia Toga. Ia lea na oo lava i le semi final lea na itiiti lava, na matasi foi le aiga Malo ia Peretania i le semi final. A o le mea la na tupu Tapuala, na foi mai le tamaiti lena e le i tulia. Na maua lana konekarate e 3 tausaga e 12 miliona tala Ausetalia na totogi ai. O le tagata la lena i lau tilotilo, o ia lea na amata le mea lea. Ua le, ua omai tatou tamaiti Toga, Fiti, Samoa, ua omai e fai tatou au, ma le aunoa ma le popole ma le, lea foi na ala ai ona sui e le liki ia le latou Tulafono. Ia aua a tatou vaai nei lava i le liki, o le liki lava ia a atunuu malosi i le liki i le lalolagi, Ausetalia, o Niu Sila, Peretania. I fafo atu o le toatolu, e le toatele. A o lea la, o le auala lea na fai ai le Tulafono i le vave, o se auala vave foi ia toatele atunuu e mafai ona malolosi ma tauva i le ipu o le lalolagi. Lea la ua lavea atu ai tatou o Fiti, Toga ma Samoa ma Papua New Guinea, ua maualuga le tulaga ma vave oo, aua o lea ua omai uma lava la ia tamafanau ia e taau e le o ia Ausetalia ma taalo. Ia e le o on le tagata foi le au Ausetalia e tilotilo o la e lelei le au Ausetalia. E ui lava i le o ese mai o tamaiti Toga ma tamaiti Samoa ma tamaiti Fiti fai au a tatou atunuu, o la e la foi e malosi le au a Ausetalia. Ae o se mea manaia mo le taaloga. Ia, mo. Le ese o se au, ia ma le mea lea o se tamai atunuu laitiiti foi lea mativa leai ni tupe ae pegi ma le atunuu foi lea e tele le tamaoaiga, toe tele le tupe e atinae ai le taaloga. O se mea manaia tele. Ia, aua e pei o le tasi lena feau matautia lea ua aumai e tama fanau a le atunuu. E pei ua ama la latou vaai i le tupe, a o le lotonuu lea ua tuli mai. O se sao lelei lava lau lou manatu lena, tusa ai lea faatoa manatu Tapuala. Ua faataua e tamaiti le taaalo mo le latou atunuu foi lo le tupe. A ua ua faigofie foi la ona fai le mea lena, ona ua faataga e le avaga ia le pulega a le taaloga a le liki e fai le mea lea e aunoa la ma le tau faafefe lena lea na fai i le amataga ia Jason Taumalolo, a e alu e le toe sainia oe e le kalapu. Ia, o le, pe o ia lena na tatala le faitotoa lea pe ua avalanche le mea lea ua i ai foi le omai a tamaiti foi e le o toe tilotilo i tupe, e le o popole foi i ni lau ua iloa la ua mautu ia latou konekarate i a latou kalapu. Toe foi i taa. Toe foi i taa pe a uma le World Cup. Malo faafetai. Ia, ona o lau Afioga foi i le Minisita o lo o i ai ma le Ofisa o Faiga Palota, ia, o lea ua agiga le mataupu a nisi o sui usufono o le la itu lea ua faamavae. A o le a se silasila a lau Afioga i ai i lenei finauga o lo o fai, aemaise o la e finau mai i le la aiatatau, ia, a o lea foi ou te iloa la e i ai le Tulafono o Faiga Palota. A o le a sau silasila i ai faaloia i lea foi Tulafono na fai, aua e pei o se Tulafono na fai faatopetope lava la uma le Paeaiga lea na uma atu nei. A Tapuala, o le manino ia o le Tulafono. O le Tulafono o Faiga Palota la e i ai, la e fai mai, o le Tulafono lea sa i ai muamua, sa faasa lou alu ese e te alu e le isi pati, ae sa taga lou alu ese mai lau pati ae alu tutoatasi. A o le Paeaiga la lea na uma atu nei, lea o le a toeitiiti lava oo i le faiga palota ia Aperila ae toe pasi lava le Tulafono lea e tapu lou alu ese ma lau pati, e te mau ai lava lau pati. E te alu ese loa ma lau pati, ua le mafai ona e alu e tutoatasi, e te alu ese loa fai loa ma lau faiga palota laitiiti. Ia o le suiga lena na sui ai le Tulafono o le Faiga Palota, la e manino. O la foi e manino mai e tupu loa le tulaga lena e avatu le poloaiga foi lea, le warrant a le Fofoga Fetalai, ona fai loa lea o le faiga palota. Manino le tulaga lena. Manino foi na sui le Faavae. O le suiga la o le Faavae, o le Vaega 13 o le Faavae, lea e sau ai le tatou aiatatau lea e te saunoa i le mea e i ai lou finagalo. Saolotoga e te saunoa ai. O le saolotoga foi lea e tou te faapotopoto ai, o le saolotoga so o se mea o Samoa e mafai ona e alaala ai. Ia ma le saolotoga la lea, e te faipaaga ai ma se isi tagata e pule ai oe. A o le mea la na fai e le faigamalo a le HRPP, ia, ua sui le Faavae, e le i ai se saolotoga e faipaaga mo faipule. Mo faipule aumi. Faipule, na o faipule lava. E i ai le saolotoga mo loia, saolotoga mo suetusi, saolotoga mo faifeau, o saolotoga mo le au inisinia, le au palama. Ae oo mai loa i le au faipule, ua leai la se saolotoga o oe. O le tulaga la lena lea e taatia ai nei la le mataupu, ona o lea na ou matamata foi i le folasaga a Tuuu, le afioga i le alii faipule ia Tuuu ma le alii matua ia Ale, o la e fai mai laua, ua o ese, la e o ese ma le pati, e le o ese ma le Palemene. Aua o le o i totonu o le Palemene, na tofi e latou itumalo, e le i tofia e le pati. E le i tofia e le pati. Ia, la la fai mai laua, o lea ua ma o ese ma le ma pati ma tutoatasi. Toe sau loa ma le la faaupuga. O le i le la talitonuga, ua o ia le la aiatatau, ona o lea ua aveese le aiatatau a faipule. A faipule. A lea foi la e sau i le Tulafono i le Vaega 47 o le Faavae, o la e fai mai, e fesiligia loa se tulaga po o e faipule, po ua e le, lou faipule ma lou le toe avea ma sui o le itumalo. O le Faamasinoga Maualuga la e faia le faaiuga o le mea lena, e le o le Palemene. O la la e manino le Tulafono, a o lea la ua laga e Tuuu ma Ale se fesili taua. O le fesili, pe talafeagai le suiga o le Faavae lea na sui, ua leai ai se aiatatau a faipule, ae aiatatau uma lava tagata uma. O lau faatusa la Tapuala, o lau faatusa faigofie foi lea e tau faapupula ai. O tatou faanaunautaiga ma le tofa ma le mau i tatou tuaa ia na faia ia saolotoga. O se o ni manatu laualuga ma maualuga. I le manatu foi lea o aiatatau nei, aiatatau le ola ma lea na ou lauina atu nei, o mea mai le Atua. E le se mea na aumai e se tagata ola, e aumai le Atua, e te saoloto lava la i le mea lea. E leai foi la se tapu e papuipui e tatau ona i ai. O le fesili la, o lea ua fai mai nei le Faavae lea i le saolotoga lea, e i ai le saolotoga lea, ae i ai mo isi tagata uma, ae leai mo faipule. Ia, muamua la lena. Ta o la i le aiatatau lea, le aiatatau i le ola, the right to life. E mafai, o le fesili mo au, lea e laga e Ale ma Tuuu, o le fesili mo au, E ui lava e i ai le malosiaga i le Palemene e mafai ona latou sui ai le Faavae ma fai Tulafono, e mafai lava le Palemene ona fai se Tulafono foi lea e aveesea ai aiatatau mai se tasi vaega o tagata ae na o isi e i ai le aiatatau. O le fesili la lea, faatusa la faapea i le right to life la, e mafai e tusa lea ma le mea lea i le agaga o le Tulafono, e mafai e le Palemene ona fai se Tulafono faapea, a fanau mai se pepe, e atoatoa le tino ma le mafaufau, right to life, e i ai lau aiatatau lea e te ola ai. Ae a fanau mai le pepe, e le atoa le tino, le atoa le mafaufau, faapea, oi leai la, e leai se right to life. E mafai e le Palemene ona pasi se Tulafono faapea. E aua le malosiaga, aua le pasi, e le taumate, o le pasiga o le 2/3, na i ai le 2/3, ae tumau la le fesili lena, o a ituaiga Tulafono, aiaiga. Aua o la foi e fai mai le Faavae, o le Palemene, e subject to the Constitution. O Tulafono e pasi e le Palemene, e pasi le Constitution. A faapea la o le tulaga lea i aiatatau ia e faigofie ona sui faapea, o ni ai taumui la ia aiatatau pe leai, po o le mea la e taoto mai, po o le mea e le talafeagai mo aiatatau taatia i luga aua ne i toe loteina. E i ai lava vaega taua la e i ai foi i le Faavae, pei la o le tulaga lea e faapito le Tulafono, ni Tulafono e faapito i tamaiti ma fafine, foi lea ia taumafai e atiae. Ia, tusa la o le faaaogaga positive o le discrimination, ia aumai i luga le vaega lea. A o le fesili la, e mafai ona e faia le negative discrimination? Lea la ua fai atu ai, a e sau e le atoa le tino ma le mafaufau, ia, leai la, o outou sui usufono, leai outou ae maua uma i le vaega lea. O se faatusa la lena. O le fesili la lena, o le fesili lena lea e tu mai e tu ma e ave la i le faamasinoga. I le faatinoga la o le tulaga lea, manino ia o le Tulafono. La e fai mai le Tulafono Palota, e te alu ese loa ma lau pati, fai lau faiga palota. Fofoga Fetalai, fai lau, e te tusi, mea lea na sau le faamasinoga a Olo ma Leatinuu. E tusi le Fofoga Fetalai i le tagata lea e aafia, e tali mai le tagata lea e aafia i le tulaga lea ua i ai. Aua o le mea lena na fai le faaiuga a le Fofoga Fetalai ua aveese le nofoa o Leatinuu ma Olo. E toe fai faiga palota, ae o Leatinuu ma Olo ave le faamasinoga mai. Leai, e le i sao le faiga o le faaiuga lea, e te le i aumaia le avanoa ia maua. E tali atu. Tali atu. E i ai auala e eseese e ui ai e taua i le mea lea. I le faaaogaina la o le power le a foi le malosiaga o le Fofoga Fetalai e valaau ai la se faiga palota. O le mea muamua, e mafai o le tusi o le Fofoga Fetalai a le matua e tali mai, ae sau la ma le tali foi e faapea mai a le matua. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o maua ma o ese ma le faamaonia le tulaga lea. A o le ma talitonuga, e le i alu ese le ma aiatatau e avea ai pea maua ma sui o ma itumalo na aumaia palotaina mai maua e omai i totonu. Ona o le ma talitonuga o lea e o ia ma aiatatau i le Tulafono lea na fai. Ma te fia avea la le fesili lea e ave i o i le Faamasinoga, e tali mai le Faamasinoga. E mafai la ona... Tupu le mea. O la e manino le Tulafono e fai e le Fofoga Fetalai le tusi e ave e fai le faiga palota laitiiti. Ae le o fai mai la po o le a le taimi e fai ai le mea lena. E pule le o fai mai, o la e i ai le malosiaga, e le o faatonu mai le taimi, o le taimi lea e tatau ona e fai ai le mea lea. E le o faapea mai foi, e tupu loa le mea e tatau ona e faia. O la la e i ai i totonu i le Tulafono, le tulaga foi lea, e mafai e le Fofoga Fetalai pe a maua le tali e faapea mai, ia ua lelei, o le a ou avatua le avanoa ia Auloi, te lua o i le Faamasinoga. A fai mai la le Faamasinoga o lea e lelei lava le faavae lelei ma le Tulafono, o oulua la ua fai faiga palota. Ae a fai mai le Faamasinoga, leai, o le Tulafono lea e le talafeagai le Tulafono lea o le faaeseese o tagata i mea tulaga tau aiatatau, ia lona uiga la e te lua tumau i le mea lea. O le isi auala e mafai ona fai, o le fai o le Fofoga Fetalai e fai faiga palota. E le faapea la a fai le auala lena e fai le faiga palota, po o le mea lea na tupu ia Olo ma Leatinuu. Na omai loa laia o fai le faiga palota, e o lava ia, e o lava i le court. O i ina foi la toe maua mai le tali o le mea. Po o fea la le auala o auala lea e ui ai, e o lava i le faamasinoga i leaga la e i ai le fesili taua la e laga foi e faipule e Tuuu ma Alevena i le uiga o le Tulafono. Ma le tulaga la lea, o le fesili lea la te laga, e le o se fesili mo le Palemene, e le o se fesili mo le Kapeneta ma le Palemene, o le fesili mo le Faamasinoga e tali mai le Faamasinoga pe sao pe sese. Malie. Malo faafetai. Aua e matau atu ua tusi ai le, na tusi muamua le Taitai o le Itu Agai. Ia, o lea foi ua toe tusi atu ai ma le Sui Taitai o le Itu Agai i le Fofoga Fetalai e fai moliaga. E se mea talafeagai le tusi o laua po o le mea lava e tatau ona fai. O le tulaga lea ia lea sa i ai foi lau tala na fai, se i vaai la po o ai lea e manao e fai faiga palota foi a Ale ma Tuuu i le faamalosiina la o le Tulafono lea. Ia lea la ua toe manao lava la ia le HRPP e fai le tulaga e aveese ai sui na omai totonu o le HRPP i le latou talitonuga lea, na palota mai outou i totonu o le Palemene ona sa lua o i le faiga palota o oulua o HRPP. Ia lea la e i ai foi le manatu e faapea, na ala ona aumai oulua i totonu ona la sa lua o i le ticket a le HRPP. Ia, Tapuala, e tailo i sou finagalo. Ou te le iloa e au pe 100% o tagata na palota ia te au na ala ona palota ona sa ou FAST. Ua isi tagata o tagata o lou aiga, ia palota ona o lou tei, isi tagata o au uou. Ia, e faafefea la na maua le sao o le mau lea? Na o le HRPP lava na mafaufau ai tagata uma ai na palota i le lua palota, na o le HRPP lava na mafaufau, lea na palota mai oulua i totonu i i. Aua o le mea taua lava lea, o le faaiuga le faaiuga a tagata palota. Ia, faafefea la pe a fai atu foi lea ae fai mai le itumalo, e leai e le faia se faiga palota. Ia leaga la o le Tulafono lava ia a faapea ua, o lea o le a fai mai le faaiuga a le Faamasinoga e tatau ona fai le faiga palota, ia e mafai lava ona faaali le manatu o le itumalo ae fai lava le faiga palota. Ia o nai... E faamauina e le resitala. Ia, e faamauina. Ae a uma e leai se mea, ia o lona uiga o le tulaga lena. A faapea mai le Tulafono, e le talafeagai le suiga o le Faavae lea na sui ai, ona e le mafai ona e ui ai i le malosiaga o le Palemene, sauia le 2/3. Ae o le laualuga o manatu i mea faapea, e le talafeagai le suiga o se Tulafono i le Palemene. Feteenai ma le Faavae. E fai ai le feteenai ma le Faavae. A alu la i le itu lena Tapuala, tusa la lea tatou te alu i le aluga o le faauigaina o le Faavae e Amerika. O Amerika, o le Faamasinoga, e mafai e le Faamasinoga ona iloilo se faaiuga a le Peresetene pe iloilo se Tulafono a sui o le Maota, ma fai mai le Faamasinoga, e le taulia ia le tou Tulafono lea na pasi, po o le faaiuga lea a le Peresetene, leaga la e soli le Faavae, e le o ogatasi ma le Faavae. O le vaai faa-Peretania, so o se mea e mafai ona fai e le Palemene, so o se mea e pasia e le Palemene. Ia o le fesili foi la mo au, e pasia e se Palemene o ituaiga Palemene lea e i ai Peretania, se Tulafono foi faapea pei o le faataitaiga lea na fai atu i le pepe, le atoatoa ma le le atoa o le mafaufau, e mafai ona latou pasia se Tulafono faapea. Ia aua o i ina la e, o i ina, e na o le Faamasinoga la e mafai ona tilotilo i le fesili lena, ona tali mai lea. Ae o lo o avanoa uma itu ia e lua e tilotilo i ai le Faamasinoga. Pe alu i le faa-Peretania, o la na 2/3, sui, sui, o lea foi ua sui Tulafono Palota, o la e talafeagai. Po o le fai mai o le tatou Faamasinoga, e leai. O tatou e tai pei o Amerika, aua o tatou e tusitusia le tatou Faavae. O lo o maualuga foi la ia le ia manatu ma laualuga le ia faamoemoega tuu mai mo tulaga aiatatau, e le talafeagai la le Tulafono lea. A tatou alu la i le faa-Amerika ia, e mafai e le tatou Faamasinoga ona fai le mea lena. Malo, faafetai. O le O lea ua aumai le faaiuga a le Faamasinoga i le Sui Tamaitai foi lea o Toomata. Ia e manatua tasi foi lea finauga na ui atu i le pasene foi lea na faaopoopo e le Ofisa o Faiga Palota. A o le a sau silasila oe i ai faa-Minisita o le Ofisa o Faiga Palota i le mataupu lea ua toalia i i le va lea? O le, i lau vaai la ua faamanino mai e le Faamasinoga toe iloilo le tulaga la lea i le tofiga o, i le taatiaga o le Tulafono i le latou vaai i le 10% ma le 16 lea ua fai mai ai nei. Aua o le fia e matagofie foi le finauga foi a Toomata ma loia na avea le mataupu mo Toomata i le latou finauga. O le agaga o le Tulafono lea o le 10%, ia faatoatele tamaitai i totonu o le Maota. A faapea la ua maua le 10%, a o lea la na i ai le, na i ai le vaega lea e taua ai, a i ai se itumalo sa, o le sui tamaitai na palotaina mai i totonu, ae mulimuli ane faaleaogaina, le faamavae pe faaleaogaina lona lona nofoa, ae tulai, ae fai le faiga palota ae tulai mai se alii, e ao lana tofi se isi tamaitai ia foi e suitulaga ai, e faaatoa ai la le... O auala uma ia la e sa aumai e maua ai le 10%. O le eseesega la lea na i ai, o lana fai mai le Faamasinoga Maualuga, e foliga mai e ese atu le, tusa la pe maua le 10%, a o lea avanoa le mea lea o le sui fafine tamaitai sa i ai, a o lea ua malo ai le tamaloa, e tatau lava la ona fai le mea lea e fai mai le vaega lea. A lea la ua fai mai le Tulafono toe iloilo, Fai mai leai, e manino lava i le igoa o le Tulafono le taumafaiga foi lea ia i ai ni sui tamaitai i le Palemene, a o le minimum o le 10%, o le toaono lea e i ai. Lea la ua fai mai le Faamasinoga Toeaina, e maua loa le 10%, maua loa le toaono lena, e le mafai la ona faaaoga ia le Le isi vaega o le le isi vaega lea lea sa i ai le sui tamaitai. Faamaonia, aua na finau ai la toamata, e sili atu numera o ana palota na maua, ai lo numera palota na maua e isi sui tamaitai lea na tofia. E tatau la ona faitau le tele atu o ana palota na maua, ai lo le pasene lea e fai mai ai le avaga, aua la e i ai foi le isi vaega o le Tulafono lea e taua ai le mea lea, le numera silia o palota. Ia peitai, lea ua faamaonia mai foi e le Faamasinoga toe iloilo, leai o la e manino lea e fai mai le Tulafono lea, o le pasene, o le pasene e maua mai palota uma a le itumalo lea, o le tamaitai la e pito i maualuga lana pasene o palota na ia maua faatusa agai i le tagata lea na manumalo, o le tamaitai la lena e tofia. E le faaaogaina ia le numera silia. Lau Afioga i le Minisita, taua tele le mataupu lea ua oo i ai lou finagalo. O le Tulafono lena lea ua i ai i le taimi nei ma lona aiaiga. A o le a sau silasila? O talafeagai mo itumalo uma lea fua? Tapuala e aumai le Tulafono, e faaofi mai le Tulafono i totonu o le Maota ua faipule. A o lau te i oo i le tautua i le 2013. A o faamaumauga la i ai a le Palemene, na ou tetee i le Tulafono lea i le mea la lea, e le mafai ona tu se tamaitai i Vaimauga po o Faleata i le toatele o sui lea i le tulaga lea o le fuainumera. A faapea e 600 tagata palota la e i ai i o ae 60% na, ia pe 55% na palota i le isi tagata, i le se alii, ae 45 palota i le tamaitai, ua ua agavaa. Ua agavaa. Ae na o le 600 tagata e i le lola lea. Ae a sau la i le Vaimauga e tai 5,000 ma Faleata, o numera na o tagata palota foi i totonu, e le mafai ona malo se tamaitai i Vaimauga. Ua tele la i lau la vaai, ua tele le eseesega lea e le, ua le gatusa. E leai se avanoa ona a toatele lava le itumalo, ua leai foi se avanoa o se sui tamaitai. Ae a faapea e laitiiti ia le fuainumera o tagata palota i le itumalo, e faigofie foi la na foi na Na maua mai le avanoa. Maua mai le avanoa o se sui tamaitai. Pe tau faailoga lagu le faiga o le Tulafono pe a? E matua lilifa i itumalo e laiti. Laiti. Laiti numera. E le mafai ona tupu le mea lea i itumalo foi ia tetele. Tetele. E tele tele ia numera. Pei la o le mea lena lea na finau mai toamata, o le tele o le latou itumalo, tele o ana palota na maua, le aofai o palota. Ia, a o lana pasene e le maua le pasene, le ituaiga pasene lea e maua i le 600 tagata palota i le itumalo. Ia, a o lea ua faamanino e le Faamasinoga. I le agai i luma, ia, o lea e fai le suesuega a le tatou Komisi o le Faiga Palota. O fesili uma ia la na tuu ia latou e fesili i le atunuu, po o le po o fea le taotoga ma le agatonu i le manatu o le atunuu i le tulaga lea i le faanaunautaiga e faatoatele sui tamaitai. E matuai ou lagolagoina 150% lau lagolago i le manatu e faatoatele ia, ia toatele ni sui tamaitai i totonu o le Maota. Aua a tatou tilotilo foi i le tauaofai foi lea o tatou, o le tatou toeitiiti lava 50%, 50% ia alii ma tamaitai. La e sili laitiiti lava ia alii i le taimi lenei. Ae i ai taimi ua tuanai e maualuga atu tamaitai i lo alii. I lau la vaai e le o se mea lelei le tulaga lea i le toatele, ia foliga le tatou Palemene i le foliga o le tatou atunuu. O se faanaunautaiga manaia tele e matua lagolagoina. A ia sao le auala. Sao le auala, e sao le auala. Ia ma le isi la mea, po o le auala sao lea e fai ai. Aua a tatou tilotilo foi i le, e le o se faitioga, o le faamatalaga foi le mea o la e tupu. Ae tatou tilotilo foi i le tele o isi nuu, e faasa matai fafine. E faapefea la ona faatoatele fafine pe a faasa ona matai fafine. Ia o isi nuu e i ai le tulaga foi e taga matai, ae le mafai ona i ai i le fono a le nuu. E le mafai foi ona alu i le palota. E le mafai foi la ona alu i le palota. O le faigata ia. O luitau uma ia e tatau ona foi lea na tilotilo i ai i se Tulafono e talafeagai i le faatinoina o le naunautaiga lea ia taumafai e faatoatele ia sui tamaitai. Ae tagai o le ata puala i mea ia o tamaitai ia ua pule i Matagaluega a le Malo, o le maualuga ia o le fuainumera. Ia leaga la e sau le tama foi lea o le mea foi lea o le agavaa, le merit. Ia e faapena foi le faiga palota e mafai foi ona tilotilo i taumafaiga foi a tina ia avea latou ma ni faipule. A o lea la e faigofie i le tulaga lea i le apalai i galuega, ae a oo atu i le tulaga i le palota faigata ai. Ia aua o isi mea la ia e tupu foi lea e sa na matai, e le mafai ona ia saofai, e le lavea latou i tulafono na i totonu o galuega a le Malo, e le faatagaina e le Malo ona i ai ni tapulaa faapena foi i le faagaluega a alii ma tamaitai o le Malo. Ae le po o talafeagai lava le mea lea e i ai i le tusa ma le tatou aganuu. A, faatoa foi, o toeaiina luga i le fale maualuga, ia a o Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega tuu i ai tina. Soia e te tafuafi Tapuala. O le isi mataupu lau Afioga i ia i le vala lea, o le agaga sa fai ai le Tulafono ia tele ni tina. Ae pei pei le paleni ma le mea lea ua toe o ai isi tina e toe molia isi tina. Ah! O le matau lena, ia au ia lau matau lena, e malie la le, pe a ou talanoa au ia faaliliu le mea lea na tupu. E finau ia toatele tamaitai, ae a tatou alu la i mea faapolokiki, a toatele la matou i lalo o le HRPP, lelei tele, ae a tau sao mai se isi o outou i le fa, oi e leai la. Pe a vaai atu i le mea lea, pe a faaliliu foi lea i le mea lea na tupu nei, e le o... E le paleni le mea. La e toe finau ai ia sui tamaitai. A o le Tulafono, o le mea matagofie o le Tulafono la ua fai mai le Faamasinoga toe iloilo i le manino o le taatiaga o le Tulafono. A o le mea malie lea i le tilotilo, ua toe o lava tamaitai ia toe ave isi tamaitai i le Faamasinoga. Ae sa tatau ona tia atu e latou po o le a lava le tulaga o i ai le Tulafono, vagana ua molia e alii. E i ai le tulaga foi pe e i ai le faaupuga palagi foi pei taulavea foi tatou i le mea o tall poppy, lea e tau e palagi o le tall poppy syndrome. E taulavea pe autautiti o le tamaitai foi e toe toso ai i lalo e tamaitai ia tamaitai. Malo faafetai. Lau Afioga i le Minisita, ia aua e pei o lea ua sa i ai le taimi na aumai ai lafoga a le la itu aemaise lava sui usufono ua faamalolo. Lea foi sa fesiligia ai nisi o Minisita ma nisi o le Malo, e faapea mai e le o solitulafono laua ma mea ia ua ala ai ona faamalolo laua. Ia a o lau Afioga o le tagata o le Tulafono. Pe sao lea mau la te aumaia e le o solitulafono laua? E le o ni au upu po o ni au upu, upu o le Faamasinoga. O upu o le Faamasinoga, faamaonia le solitulafono o le lua le faaaloalo ma amanaia le faaiuga a le Faamasinoga o le Contempt. O la e tusitusi, ou te le iloa la, ua la e i ai le Faamasinoga o la e tusi ai igoa o e le o aafia. Ma le faaiuga a le Faamasinoga, faamaonia le moliaga e faasaga ia oulua. O la foi la i totonu o le faaiuga lena a le Faamasinoga, i le foi sa taitai, fai mai le Faamasinoga, a na leai le maualuga ma le umi o lau tautua i lou atunuu, e te falepuipui. Matou te tilotilo i le sala falepuipui i le mataupu lea. Ou te le iloa la po o le a se faaupuga e le i solitulafono. A taatia mai loa la, la ua faamaonia le solitulafono i totonu o le Faamasinoga. Na fai mai foi le faaiuga a le Faamasinoga i le tulaga lea i le mea lea na faamalolo ai mo se vaitaimi. O la foi e manino lava le faaupuga a le Faamasinoga na fai mai, o la e i ai le malosiaga i le, o le solitulafono i totonu i le Faamasinoga lea, o le solitulafono foi i totonu i o i tulaga taualoa a le Palemene. E i ai foi le malosiaga i ina i le Palemene e faamalosia ai lana Tulafono i le tulaga, i le mea lea o le le amanaia o le taualoa o faaiuga a le Faamasinoga, o le amio le taualoa la i totonu mo sui faipule o le Palemene. O la e i le Palemene le malosiaga e mafai ona latou tagofia le mataupu ma fai se faasalaga talafeagai. Pau le mea na fai mai le Faamasinoga, e toe faataatia atu le mataupu lea ia outou, ona e le i avea se avanoa e tali mai ai e na molia, ae le i faia le tou faaiuga. Ma o la foi sa faaataata e le Faamasinoga le tulaga lea na talatalanoa muamua ai, o le tuli faamalolo mo le taimi atoa, e le o se, e leai se malosiaga o le Palemene e fai le mea lena. Na o le Faamasinoga lava e mafai ona faataunuuina ia le mataupu. A o le faasalaga la, le umi ma le o le faasalaga, o le pau le mea la e ataata mai te au i le faitauga o le faaiuga, La e fai mai le faaiuga, e pule lava outou i le umi, ae le mafai ona umi ua aofia atoa le taimi na taimi o le paeaiga. Ae pule lava outou i le umi i le sala talafeagai. Ia, o le 2 tausaga, o le sala talafeagai lena lea ua lea ua fai ai le faaiuga a le na tilotilo ai le Komiti na iloiloa, fai mai i le Palemene, o le matou fautuaga lea i le matou vaai, le matuia o le mea o le tu ma le aga lea na fai, talafeagai le faasala mo le 2 tausaga e malolo ai tua. Manino ia o le mea lena. O laua la manatu, o laua manatu na. Ae le o le Tulafono lena. E le o le Tulafono. Manino ia le Tulafono. Tulafono o le mea lena na fai e le Palemene ma le Faamasinoga. Le tulaga lena lea e taatia. A o le mea lava ia e falepuipui pe ana leai ia. Ana le, o upu lava na ala i totonu o le, o le, o le faaiuga. E le o ni upu lava. Ana leai le maualuga ma le, ma le umi o lau tautua i le Malo. O le tala o le mataupu lea o le falepuipui. E. O le mataupu mulimuli lau Afioga i le Minisita o Leoleo, ia ona o lea sa talu ai nei lava na i ai le ina ua tusi le Palemia e aveese le sa avea ma, oi e faamanino, a, i le sa avea ma Peresetene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Aua o la e faapea mai o na tuli. Ae pei o lea ou te tau matau atu e le i tuli o lea na faamanino i ai le Tulafono. E mafai ona faalautele le vala lea o le Tulafono? A, faafetai lava Tapuala. Tapuala, o le mea muamua e faamanino le mea lea na tupu i le Tulafono lea. Ia. E i ai vaega o le Tulafono lea e le i pasia e le Palemene. E le i avea i totonu o le Palemene e pasia e le Palemene pei o tulaga talafeagai. O lea la na toe fai ai suesuega a le Komiti faamaonia foi i le vaai foi lea i faamaumauga o taualumaga a le Palemene. O la ua manino tu vaega na, la na faamalamalama foi e le aufaigaluega mea na tutupu. Aveese loa la vaega na e le i avea i totonu o le Palemene, ae taatia mai loa le Tulafono na pasia. O le tala sao lava Tapuala, o le faamaloloina o le afioga i le Peresetene foi ia Fepuleai Atili, na faamalolo e le auvaega ia na ave ai le Tulafono i totonu. O le mea lea na tupu, latou pasia le Tulafono, faaleaogaina le Tulafono o le 1981. Mataulia la Lea na tofi ai o. Io, o le 1981 na tofi uma ai lava le Peresetene ma isi Faamasino uma ai. A o lea la ua ato i fafo, ua le o toe taulia. Aumai loa la le Tulafono lea 2020, e le i tofiaina e le Faigamalo lea ia le Afioga i le Peresetene i lalo o le Tulafono fou. O la ua faapea, leaga o lea le Peresetene alu loa. O le Tulafono fou la lea e i ai le tulaga lena, faatoa faamalolo lava pe a 2/3 o le Palemene. E le mafai ona ave i le 2/3 pe a pe le i tofia i lalo o le Tulafono fou lea na fai e latou. O le latou Tulafono fou foi lea, e le i faatuina le komisi foi lea e filifiliina ia alii faamasino. A o lea la na toe aumai loa le Tulafono na pasia le Tulafono, lea na pasia e le Palemene. O lea la e i ai le Tulafono i le taatiaga na latou fuafuaina, e tofia e le Palemia ma le Kapeneta ia le Peresetene i le fautuaga a le e fautua i le Ao o le Malo. O le tagata lea, lea la e tofia ai Lesatele. O lea e tofia Lesatele, e leai se Peresetene o i ai. I le taatiaga o le no, I le mea na latou faia. Toe avatu loa le Tulafono lea ua i ai, avatu i totonu o le Palemene, faatu le lafo, pasia loa. Lea la ua taatia loa i le agatonu. La ua saini ai loa le Ao o le Malo, la ua taatia loa i le agatonu le Tulafono. Tulafono la e manino, e le i tofia ia Fepuleai i lalo o le Tulafono fou. A ua nofo latou ato i fafo o le Tulafono tuai. O le atoga la agai i fafo. Na atoatoa i fafo mo le Peresetene. Lea la ua atu loa la ia le mai loa le Tulafono fou, tilotilo ai matou i le Kapeneta pea, e leai la, e le o le Peresetene lea e leai ai. Ua leai se isi o i ai e mafai ona taua le Peresetene, e le i tofia i lalo o le Tulafono, Tulafono fou. A o lea la o le a faaaoga le Tulafono fou e faagaoioi loa galuega a le Faamasinoga e pei ona pasia ai le Tulafono. Lea la tofia loa ia le Ae le faaaoga suiga na latou faia. E le, o isi, o suiga uma lena, o mea uma lena mai totonu o le Tulafono lea na pasia e le Palemene na latou faia, lea e faaaoga. A o isi suiga ia lea na fai i le Tulafono e le i talanoaina e le Palemene, o lea la ave i fafo. Lea na toe iloilo lelei lava e le Komiti ma le Matagaluega i suiga e le i talanoaina, aveese loa le vaega. Aveese mai loa le vaega, taatia mai loa laia o le Tulafono lava ia lea na pasia, e latou te le i tofia ia le Peresetene. E latou te le i tofia se isi lava po o Fepuleai po o ai. E le i tofia i lalo o le Tulafono fou. O la e tele mea e ato i fafo le 1981, ae le i mafaufau pe faapefea lana tofi i lalo o le Tulafono fou. A na latou tofia la Fepuleai i lalo o le Tulafono fou, saini, aua o le faamaoniga lena o le mea lea e tau atu, e le i sainia e Le Ao o le Malo se warrant i lalo o le Tulafono fou e pasi e faatu ai e tofia ai ia Fepuleai i le tofi Peresetene po o se isi lava tagata. E le lea faatoa saini e le Ao o le Malo se warrant e tofia ai se President i lalo o le Tulafono fou i le tofiga o Lesiate Leruapi. O le tala la lea fai mai na faamalolo e matou. Leai na faamalolo e outou. Na outou pasia le tou Tulafono, ae tou te le i malamalama i le tou Tulafono ma le ma aluga o le Tulafono. Lea la na tupu mai le mea lea. Lona uiga na avatu ai i fafo le 81 ma avatu ai i fafo ma sia toeaina. Ioe, na alu ese atu lava. Fai lava e latou. Uma, fai lava e latou mea uma na. Na ato loa i fafo le 81, alu ese, alu ese uma lava tofiga na. O le mea la sa tatau ona tupu, ato i fafo le 81, ae omai loa laia i le 2020, fai loa tofiga na ae le i faataapea ia le, ia le, ia le, ia le Palemene mo le fonotaga ma, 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 ma fai le faiga palota. Ae na le tupu loa la le mea lena, ia, o lea la ua aumai loa le Tulafono, e leai se isi o i ai i i. O lea la ua taatia mai e le faigamalo ia a le FAST, o lea ua i ai le malosiaga i lalo o le Tulafono fou lea na pasia, e fai ai la le galuega lea o le tofi o se President. Lona uiga o le matua sese lava o lauga faavae na lau mai e le Taitai o le Itu Agai e faamanino E le faavaea. E le, a o le latou lava Tulafono. O le se faavae o le Vaega Faaupufai. Malo faafetai. Taua le faasoa i lenei po lau Afioga Faualo, lea foi ua faafofoga le tatou atunuu ona o le tatou taimi faatulagaina. Ia, pe i ai se isi vaega o lau Matagaluega po o vaega o le Ofisa o Faiga Palota e te fia... Aua o lea e le i maua lau faauluuluga. La e, la e, faa, la e faatali ia le, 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 faa, le interview. Ia, a sa, sa i ai le toa lea leaga o le, le, le faanoanoaga foi i le itumalo foi o le, le Afioga ia Muamua Esekia Solofa, ia o ia lea sa sa i ai le Ia a o le tala fiafia, o lea ua tofia ia le sui fou o le komiti, lea e i ai le Afioga ia Tuala Falani Tento, ia ma le Afioga foi ia Muaausa, fesoasoani ia Tuiloma Sina Rich. O lea ua i ai le latou vaega la lea e galulue mai, ia lea foi fai tofiga a le PSC, e galulue la i le interview ina o le sui ma isi ma isi faauluuluga uma o Matagaluega ia lea e toa nei ona ua tuumalo le Afioga ia Alii Ia e ui lava foi lea e le o i ai se Komesina o i ai i le taimi nei, a o le aufaigaluega sinia la e auauai, ia aua la e tofi lava i lalo i le Ao o le Malo mai tai masina foi ma o tagata tele le tomai ma le malamalama i le faatinoina o tiute. Ia ma pau lava la le mea lea e faatali ai o le se faaiuga tumau pe a maua ia le avaga e faatinoina ia le ia interviews. A o le tala atu lena. Malo faafetai. Ona o lea ua maea le ta taimi lau Afioga, lea ua ou toe manatua le mataupu lea. E le ono i ai ni moliaga o le alii lea sa Komesina o Faiga Palota i faaiuga i mea ia na tutupu. Na, ia au e le o i ai se moliaga foi e tilotilo i, na o le pau le mea na i ai le matou finauga i le mea la lea na tofi ai ou te le o fai atu e fai i ai se moliaga, a o le mea lea i le matua manino lava o lou mafaufau e sese lana faaiuga na fai. O le pasene. I le taimi na tofi ai loa ia sui tamaitai e toalua, i le taimi na fai ai le tofiga e sese. Leaga e le i uma ia taualumaga o faiga palota. E manino lava le mea lena i le Tulafono. E le mafai ona e tofia ni tagata se toalua faamautu, ae sa tau su ia su a le FAST, e faasaga i sui o le HRPP na tu mai. E pei la le tina ia Lolo Matauama, sa fuafua le su a Lolo Tauama e faasaga i le afioga ia Aiono. Faapena foi la ia le i i foi i le su a Fata Ryan e faasaga ia Maulolo Tavita. Sa talanoa le mea lena ma tapena e fai le faamasinoga. A o lea la ua fai tofiga, ae le i faia la le mea. A na fai la faamasinoga na ae pau le afioga ia Aiono, ae tu ia o lea la o le a ova tagata ua i ai, a o lea ua tu mai le tagata i le faiga palota, e tatau ona faitau i totonu o le... O la e faamuamua i le faitauga lea o sui tamaitai e toaono, e faamuamua sui na o atu i le palota. Faatoa fai lava le tofiga pe a le atoa. O le tulaga lena sese lava la lena lea na ou tilotilo au i ai, ae e le o se tulaga foi lea e fai ai se... Ae sa sese le faiga. Sese le faaiuga. Sese le faaiuga. Ia au ia faaloia ou tilotilo e atagia i ina le mea e tau e matou o loia o le bias. Ua vave, ua vave, ae le o le taatiaga lena o lea e fai mai le Tulafono. E le i faia le faaiuga lena i tulaga i le faitau Tulafono ma le taimi e tatau ona fai ai le faaiuga lea. Malo faafetai. Ia, ona o le ta taimi faatulagaina lau Afioga, ave i ai se toe saunoaga aua le faafofoga mau a le atunuu ma le itumalo, ia, a o le i taualugaina le ta polokalame o le Soalepule i lenei afiafi lau Afioga Faualo. Ia, faafetai tele lava Tapuala mo le avanoa taua. Ia, viia le alofa ma le agalelei o le Silisili Ese, ia ua maua foi lenei laolao ta te faasoa ai foi i mea o lo o faatino e Matagaluega ia ma Matagaluega foi i lalo o lau vaavaaiga. Ae faafetai atu, alofa tele atu Samoa i lau tapuaiga, i tupu ma ee, ia mauga tetele i mauga iti o si o tatou atunuu, ia faapea foi le vasega o ositaulaga o lo o ositaulaga i fatafaitaulaga e fia, faanonomanu ma tatalo mo se manuia mo si o tatou atunuu, ia ma nai o tatou tagata. Faafetai lava Tapuala, alofa tele atu Samoa. Ai. Le atunuu e lena ua e faafofoga i le saunoaga aemaise foi ia o le sao o le Afioga i le Minisita o Leoleo, ia faapea foi ia le Falepuipui, ia tainane le Ofisa o Faiga Palota, ia ma nisi lava o auaunaga o lo o i lana tautua, faapea foi le Tineimu, ia le Afioga Faualo Lefau Harry Schuster i lenei afiafi. Faafetai atu i tatou sponsor mo le lagolagoina o le tatou lenei po. Ia toe maua se faaopoopoga i le faaiuga o le vaiaso. Manuteleina lau faasausauga Samoa lenei po. Tofa ia soifua. La'u Samoa e matalasi Ua siosiomia e le sami Atu mauga lauava O e silafia e maua le motunga o Upholstery and Furniture.